nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa, shimlum, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, August shata 6 ya laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata shangan ta 14 ya shani rai nga ai. Dai ni e shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang shadum e, yungwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 16, daw kaji 13 kaw nna 23. Yesu gaw Kesaria Hpilip ginwang de sa du yang, shi a sape ni hpe, "Masha Kasha gaw kadai wa re ai ngu nna masha ni tsun ma ta?" ngu nna san ai. Shanhte htan let, nkau mi tsun ai gaw, Yawhan Baptista, kaga ni tsun ai Elia, bai kaga ni gaw Yeremia, shing n rai, myihtoi langai ngai re nga ma ai, ngu htan ya ma ai. Shi shanhte hpe, "Nanhte nan gaw ngai hpe kadai wa re ai ngu myit ta?" nga nna san ai. Simun Petru htan let, "Nang gaw Mesia ngu ai hkye la ai Madu, ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai," ngu wu ai. Yesu shi hpe htan let, "Yona a kasha, Simun e, nang a lu nit dai. Kaning rai nme law, ndai lam shan hte sai gaw nang hpe madun dan ai n rai, sumsing lamu na nye a Wa she nang hpe ndai lam madun dan nu ai." Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na jaw mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu hpe kamsham ai lam, Petru tsun shapraw ai lam ni hpe na la lu ga ai. Dai ni kabu gara shiga hta e, Madu Yesu gaw kasa ni a myit kraw hta shi kadai wa re ai hpe chye la sai hte rau, shi a ruyak jam jau hkam ai lam, ap nawng daw jau ai lam ni hpe matut hkaw tsun dan nga ai. Dai lam ni na la sai majaw, kasa ni gaw hkrit kajawng mat nna, nni nkri jam jau hkam, sakse hkam ra na lam ni hpe atsawm n chye madat shi ai Petru gaw, Madu Yesu hpe makawp maga nna tsun mat wa ai. Teng sha nga yang, Madu Yesu sharin shaga ya ai si hkrung si hten ngu ai lam gaw, mung sung, ga sung rai nga ai. Dai hta sha n-ga, shingra tara hku nna mung, si mat ai ngu ai gaw, prat nnan hpe jaw ya ai lam rai nga ai. Shing rai, hpun langai byin wa na matu mung, nli tum gaw ga kabrang ra ai. Bai, ma shangai na matu kanu gaw shawng nnan machyi hkam ra ai. Hpun lap lali ni prut pru wa na matu mung, alap dingsa ni run hkrat mat wa ra ai lam ni hpe shawng sharin dan nga ai. Dai hte maren sha, anhte ni mung, htani htana agring nga ai asak lu la na matu gaw, shawng si ra nga ga ai. Anhte ni Madu Yesu hta si mat ai hte, anhte hkum nan si mat ai. Anhte hkap la ai wudang hpai let, ap nawng daw jau ai lam ni galaw shakut shaja nga ai. Rai yang, ya ten, nang ngai ruyak jam jau hkam let, Madu Yesu a hpung shingkang hta shang lawm hkam la lu na jin jin rai nga sai kun? Ya matut nna, Wa Jau Doctor Joseph Kawlu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. RVA Jinghpaw nsen hpe hkap n-gun jaw la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni e, a lu ai nhtoi rai u ga law, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Dai ni na san htai lamang hta, Kut Hkai Jau aseng, Tamunye mare e nga ai Agnes Mahkaw Kainan a ga san re. Hpunau Miwa bukda hpung masha ni da, shanhte naw ai nat hpe hkungga nawng ya ngut ai, ngut sai malu masha, namsi namsaw ni hpe bai sha ma ai. Anhte Hkristan ni, Hkristan hpung masha ni, shalom mai na kun da? Mahtai gaw, 1 Korintu, 1 Korintu, daw kaba 10, kaji 27, 28 hta, kasa Pawlu sharin ai hpe madat la yu ga. N kam n sham ai wa, Hkristan n re i? N kam n sham ai wa langai ngai, nanhte hpe shaga nna, nanhte a man e baw jaw majaw hte hpe sha mu, hpa hkum san, hkum gawn myit. Rai timung, marai langai ngai, ndai gaw shagu hkungga shan re, nga nna tsun dan myit yang gaw, shadum jahprang dat ai wa hte nang myit ung ang ai ni a matu, makam masham gawng kya ai ni a matu, hkum sha da, hkum sha. Hpa majaw nga jang, kasa Pawlu shi bai tsun ai i, nat jaw ni sa jaw ai shan, nang chye ngan, nang chye na rai nga, rai timung, n sa tsun dan ai, jinghku jingyu re ai majaw sa jaw ai, shan katsing, malu masha ni, namsi namsaw ni sa jaw na re ai, nta kaw sa jaw ai ga, chyeju kaba sai, ndai malu masha a matu ngu nna Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn i, wa e, chyeju kaba sai law, ndai namsi, ndai malu masha shan ni a matu chyeju kaba sai law, tsawm sha akyu hpyi shakawn nna sha hpa n ra ai da, kasa Pawlu tsun da. E, rai timung, nang dai hpe poi hkan sa sha jang, nat kaw nawng da ai shan hpe, shadu da ai shan hpe, na a hpung masha manaw manang ni a man, nang hta makam masham grau kya ai ni a man, makam masham n lu ai ni, dai nat shan re ai ngu ai hpe chye ai ni, nang hpe sa shadum nna, nang dai kaw sha taw jang gaw, manang wa hpe myit kataw shangun ai mara lu ai da, dai sha re. Dai majaw, Wa Jau htai ya mayu ai i, hpang jahtum htai ya mayu. Tinang a hpung masha ni myit n kataw na matu sadi ga, nta de jinghku ni sa nna jaw sha ai rai yang mung, Karai Kasang hpe dai malu masha ni a matu chyeju dum akyu hpyi shakawn nna sha u. Ya matut nna, Sara Jawn Nnye Seng Tu shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na, buga ndau lamang hta, Kut Hkai Jau aseng, Tamunye mare kaw shanu nga ai, Agnes Mahaw Kainan gaw, Awi de laika ka bang ai, myit rum manang nkau mi hpe i, tsun shadum dat mayu ai. Tinang ka bang dat ai hpe, n shapoi ya ma ai majaw, n kam ka sai ngu mara n jaw ga, Awi de laika ka ai mung law ai majaw, nsen shapoi dam magam kun ni mung bungli law ai majaw, kaji kajaw shut shai ai mung nga na re. Shing rai, rai n lu shapoi ya shi ai kun, tinang she shapoi ya ai hpe n dum madat hkrup ai kun she rai na re. N kam ka sai ngu gaw n myit la ga, bai ka bang bang rai ga, ngu na shadum dat lu nngai. Bai na, Brang Kadung Jau aseng, Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau aseng, lana shara ninghtawn, lana zup ja, IDP camp kaw shanu nga ai, Zingwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan, hpa Madu Karai Wa hpe chyeju shakawn nngai. Anhte hpyen yen ni hpe e, lai wa sai 2011 ning kaw nna, ya dan du hkra, karum jaw nga ai alu madun ni yawng, Karai kaw na shaman chyeju galoi mung, n hpaw n ya hkam la lu u ga, matut nna mung myit ai lam awng dang u ga, ngu nna akyu hpyi ya dat nngai. Laiza Jau Ginwang, Jeyang, IDP camp kaw shanu nga ai, Asumta Maru Lumban gaw, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai, ya ten, bandawng hta, yi sun hkau na galaw sha nga ai nu wa ni, lam gaw yak, ja gumhpraw gaw ma, shakut nga ai Patrick hte salang Htun Lui, ngwipyaw hkam ja nga u ga, ru yak ai lam, hpa n nga ai sha, matut nna hkawm sa lu u ga, Karai Wa a shaman chyeju galoi mung n hpaw n ya hkam la lu let, myit ai lam mung awng dang u ga, myit dum akyu hpyi ya dat nga ai. Kut Hkai Jau Aseng, Kuhkai kaw shanu nga let, Kambam Magau Bungli a majaw Miwa mung, Wunjo hta nga taw ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, anhte Myen mungdan hta hpyen yen tsin-yam hkrum sha nga ai ni hte e shingra hpyen amyu myu a majaw, ru yak jam jau hkrum sha nga ai nu wa mungchying sha ni yawng e, moi Madu Yesu shi hkum nan mung hpyen yen yen let nga lai wa sai re majaw, hpyen yen ni hpe e Madu Yesu grau chye na ya ai, grau nna bawk sin makawp maga ya nga ai re hpe kam hpa let e, myit kaba hte galoi mung Madu gaw manoi manat akyu hpyi shaja let, yak hkak jam jau lam ni hpe myit n daw ai sha, tawt lai lu hkra shakut ga ngu, n chye n chyang ai hte sha n-gun jaw dat lu nngai law. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shadang Nding Aja hte yu ngwi shi Lupu shangwi shapyaw da ai, Rau Run Let ngu ai yu run mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Prang kadu jau ginwang, Bumwa kaw nga na ya yin jang jau ginwang, Lenghkaw kaw nga nga ai Cecilia Lazum Htu Lum gaw, hkam la lu sai chyeju ni hpe chyeju dum nngai. Ya ten, majan a majaw hpyen yen nga ai ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, nu wa hte kahpu kanau ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Hpimaw kaw nga nga ai agu Mahkaw Naw Ring hte adoi hkan nu wa ni, Kawng Ra Zup kaw nga ai Arat Lanu hkan nu wa ni, yawng hkam kaja nga u ga, bai lai wa sai ten hta jawng rau lung wa sai manang ni mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, nga ai shara kaw nna hkap madat lu u ga, dinghku de sai manang ni yawng mung ngwipyaw ai Hkristan dinghku de lu mu ga, bai Miwa gumsan mungdan hta gun dinghku de nga ai nawku hpung masha ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, anhte a Myanmar mungdan mung alawan sha simsa wa u ga matu, laksan kyu hpyi nga let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya Loije kaw shanu nga ai Roslyn Lapya Bawk Htoi gaw, hkam la lu sai chyeju ni yawng a matu, Madu Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Anu wa ni a gun dinghku hta galoi mung, Madu Karai Kasang bau sin ai shingnip a npu hta sak hkrung hkawm sa lu ga ai majaw mung, galaw hkawm sa wa na magam bungli ni mahkra hta rai timung, Karai Kasang a chyeju hta galaw hkawm sa lu ga matu laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Kata jau ginwang Naba mare kaw shanu nga ai Salang Joseph Jangma Htoi wa gaw, Sara Jangma Gam Awng, Sara Nhkum Tang Nyeng, Sara Patrick Jangma Brang Ja hte jau ginwang kata na tara hkaw sara sara num ni yawng, sasana magam lam hta grau shagu shaja nga sa lu mu ga, n-gun jaw let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai Jau Aseng, Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan gaw, ya ten, nnang nawn hpyen yen, hka maw ru, hpyen majan ni a majaw dum nta hten za mat shingbyi shara n lu, yak hkak jam jau myit ru myit tsang hkrum nga ai ni hpe, Madu Karai Kasang kaw na bau sin makawp maga ya ai, shalan shabran ya ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi krum dat let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing Jau Aseng, San Luka lana shara ninghtawn, Hpalai mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan Madu Karai a chyeju hpe nachying wa chyeju dum nngai. Dai ning na shaning hta mungkan laika hpaji hpe sharin hkam la nga ai Ma Yan Nau, Htawma Ungsau Mung Sut Awng hte Anthony Ungsau Myu Htoi Naw Yan Nau a ntsa hta ngwipyaw hkam kaja ai hte e laika hpaji ni hpe myit lawm ai hte sharin hkaja awng dang la lu mu ga matu, ngai kanu kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Cecilia Lazum Htu Lum laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Rau Run Let ngu ai yu run mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.